Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Huzur 27 Mayıs tarihli Cuma hutbemde Kur'an-ı Kerim'in Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yazılarından referanslarla hilafet konusundan bahsetmiştim. O zaman da reformcularla ilgili olarak İslamiyet'in reformcularıyla ilgili olarak konuşmak istiyordum. Fakat daha fazla bilgi topladım ve daha fazla referans toplamak istedim. Bu nedenle o zaman bu konudan bahsetmedim. Ama bugün bu konuda bahsedeceğim. Vakfino sınıfından bir çocuk bana soru sordu. Acaba gelecekte reformcular gelebilir mi diye sordu. O zaman düşünceme göre bu soru ya belli evlerde tartışılmakta ve tam doğru olarak çocuklara bilgi verilmemiştir veya belki de çocukların aklında huzursuzluk yaratmak isteyenler bu soruyu ortaya atmaktadırlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisine göre her asrın sonunda önceden verilen habere göre bir reformcu gelecektir. Bu söz verilmiştir. Cemaatte farklı zamanlarda bu soru sorulmuştur. Yoksa bu cemaate bağlı olan insanlar tarafından değildir. Fakat bazı insanlar cemaatte ayrıcalık yaratmak istemektedirler. Bu soru onlar tarafından sorulmuştur. İkinci Halife Hazretleri farklı nedenlerle bu konuyla ilgili olarak açıklama yapmış ve 3. Halife zamanında da bu soru çok güçlü olarak her zaman sorulmuştu. 3. Halife Hazretleri farklı nedenlerle hutbelerinde olsun, konuşmalarında olsun bu konuyu tamamen tartışmıştı. Ve 4. Halife zamanında da 4. Halife Hazretleri Rahimullah bu soru sorulmuş ve o bunu açıklamıştı. Her neyse bu konu öyle bir konu olup zaman zaman ortaya çıkmaktadır ve
insanların akıllarına zaman zaman gelmektedir. जो हैं उनकी ये नहीं है Münafık yaratılışta olanlar, कि किसी तरह जमात में iki yüzlü olanların daima böyle bir niyeti vardır ve nasıl olsa da तो मुजद्दिदियत में क्या फर्क cemaatte huzursuzluk yaratsak diye çalışmaktadırlar. बारे में Hilafet ile müceddidiyet arasında ne fark vardır? Müceddidiyet ile hilafet sistemi arasında ne fark vardır? लेकिन बाद में Farklı farklı referanslardan dikkatle bahsetmektedirler. Fakat daha sonra खास तौर göstermektedir ki, ispat etmektedir ki onların niyetleri daha farklıdır. पर इसके पीछे एक Özellikle फितना था 3. halife zamanında तो इस्लाम से bu daha da alevlenmiş ve bunun arkasında bir आपके बाद fitne yaratılmıştı. Her neyse Allahü Teala vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e söz vermişti ve ondan sonra इसलिए ऐसे फितने जब भी hilafet müessesesi için Allahü Teala kendi güçlü elini gösterecek ve onu destekleyecekti. Ne zaman bu sınav ve fitne ortaya çıkarsa Allahü Teala güçlü eliyle onları tahrip etmişti. Çünkü cemaatin çoğunu onları desteklemiyordu. के लिए पैदा करने Bu ikiyüzlülük fitne çok acı vericiydi. सवाल इक्का दुक्का 3. halife hazretlerine acı vermişti bu fitne. की थोड़ी सी वजाहत कर देते Burada orada bu soru sorulduğunda dolayı burada açıklama yapılması gerekir. Hiç şüphesiz diyor huzur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan bahsetmişti ve her asrın başında वाहिद का नहीं dinin yenilenmesi için, yeniden canlanması için dinin mücedditler gelecekti, reformcular gelecekti. Burada çoğul olarak kullanılmıştı ve Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem de इस वक्त में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के bu ifadeyi, bu hadisi belirtmiş ve onun gerçekliğini ortaya koymuştu. आपके Ben Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in dan alıntılar yapacağım bu konuyla ilgili olarak. Onun ifadeleriyle, yazılarıyla ilgili olarak o kadar fazladır ki bu yazılar ki ben hepsini burada tanıtmam mümkün değildir. Fakat bugün bazı alıntılar yapacağım. मुजद्दिदीन के बारे में Bunlara dikkatle bakacak olursak, yani mücedditlerin geleceğiyle ilgili olarak dikkatle bakacak olursak konu bizlere aşikar olacaktır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde Allahü Teala पता था कि ये बाग हमेशा सरसब्ज bunları İslamiyet'e yapmaz. Çünkü o bu bahçenin daima yemyeşil olmasını ister ve bu nedenle खुश्क होने से her asrın başında अगरचे हर सदी के सर पर जब भी कोई bu bahçenin sulanması için hazırlıklar yapmış ve ne zaman bir और उसको सख्त asrın başında reforme etmek için birisini tayin etmişse daima ona itiraz edilmiş, karşı gelinmiş ve hoşlanılmamıştır. Bu insanlar o kadar reddedilmiştir ki herhangi bir hataları ve yanlışları düzeltilmesi için buna hiçbir meydan vermemişlerdir ve onlara itiraz etmişlerdir. Allah Teala bu sünnetini bırakmayacaktır der Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle ki ahir zamanda son karanlık ile aydınlık arasındaki karşı gelme 14. asrın başında son 1000 yıldan beri İslam dinini canlandırmak ve reforme etmek için beni göndermiştir der Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Müslüman ümmet Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından bu zamana kadar canlanamamıştır ne yazık ki ve Müslümanlar arasında öyle çok hatalar vardır ki aynen kullanılmış bir elbise gibi bir takım yırtıklar ve izler, pislikler, kirlilikler varsa bu insanların kendi bencil davranışlarından dolayı bu değişikliklerine etkilemiş ve farklı olarak bunları İslamiyet'e farklı olarak getirmişlerdir. İslam'da
Allahü Teala bu nuru tesis etmek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nurunu farklı farklı zamanlarda farklı Allahü Teala'nın dostları yaratılmış ve onlar kendi çevrelerinde bu nuru yaymaya çalışmışlardır. Çünkü Allahü Teala bu dini devam ettirmek istemektedir. Diğer dinlerde böyle bir emniyet ve garanti yoktur. İşte bundan dolayı öyle yanlışlıklar vardır ki onlara yapışmış. Bu durum her zaman da vardır ve o dönemlerde reformcuya ihtiyaç bulunmaktaydı. Bu çağın reformcusunu Allah-u Teala göndermiş ve onun ismi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bunun gelişi uzun zamandan beri bekleniyordu ve bütün peygamberler önceden haber vermişti onun geleceğiyle ilgili. Geçmiş çağın dindar insanları kendi arzularını ortaya koyarak keşke bu zamanı görsek diyorlardı. İşte bu müceddit vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dı ve beklenmekteydi. Ondan başka önceden kendisiyle ilgili olarak haber verilmiş başka bir müceddit yoktu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan başka. Bundan önceki peygamberler de onun geleceğiyle ilgili olarak müjde vermişlerdi. Çünkü onun çağı ve zamanı ahir zamana rastlamakta ve dinin propagandası Allah-u Teala adına yapılmalı ve bütün dünyaya yayılmalıydı. Allah-u Teala o zamanın durumuna bakarak bütün dünyanın kötülüklerle ve günahlarla dolu olduğunu görünce İslamiyet'in propagandasını yapmak için beni tayin etti der vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Eğer bu kelimeleri Allah-u Teala onu tebliğ yapmak ve durumu düzeltmek için gönderdiği kelimelerine bakarsanız bu asır 13. asır biterek 14. asra geldiğinde bu bilgiyi hem yazılı hem de konuşmalar vasıtasıyla ben bu mesajı yaymak istiyorum ve bu asrın sonunda Allah-u Teala'nın gönderdiği kişi dinin propagandasını yapacak ve dini canlandıracaktır. O benim işte. İşte böylece bu din unutulan din yeniden tesis edilsin. Bu tebliğ hak yani gerçeğin ortaya konulması ve yayılması ve dinin yok olan dinin yeniden geriye getirilmesi gerekir. Bununla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iman gökyüzüne çıkmış olsa bile Faris arasından bir kişi bu imanı tekrar yeryüzüne getirecektir demişti. Allah-u Teala'nın yardımı vasıtasıyla insanları asalete ve dindarlığa çağırayım ve reformeye ve temizlenmeye çağırayım. İnanç ve uygulamadaki hataları düzelteyim. Bu vahiylerden birkaç yıl geçtikten sonra aşikar olarak ortaya çıkmıştır ki bu ümmeti reforme için gelecek olan vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Mehdi insanların hidayetsizliği zamanında gelecektir ve bu Mesih ilahi yiyeceği ortaya koyacaktır, rızkı ortaya koyacaktır ve bu Allah-u Teala'nın sözüne göre ortaya konulacaktır. Bu söz 14 asır önce verilen bu sözle ilgili olarak gelecek olan benim. Bu sadece reformcu ve müceddit olmakla kalmayıp hem Mehdi ve Mesih ve ayrıca peygamberlik makamına da sahip olacaktır. Kim olabilir de bununla ilgili olarak şüphe edebilir? Mesih zamanı canlanma zamanıdır. Güneş ve ay tutulmaları bunun alametidir ve oradadır. İnsanların bunu kabul etmesi için oradadır. Güneş ve ay tutulmaları ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan bahsetmiş ve evrenin yaratılmasından bu yana bu alametler herhangi bir kişiyi desteklemek için tecelli etmemiştir. Ancak bu bizim Mehdi'miz hariç bu
Mehdi'mizin statüsü öylesine yücedir ki sadece müceddit olmakla kalmayıp ondan daha büyüktür. Bu noktayı göz önünde tutmak gerekir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem 14. asrın reformcusu olmakla beraber o Mesih Mehdi'dir ve hidayet bulmuş bir Mesih'tir. O dinin canlanması için ve hidayet için gönderilmesine rağmen onun statüsü, makamı son derece yücedir. Hatta o alelade bir reformcunun statüsünden daha yüksektir. Ben 14. asrın müceddidiyim demesine rağmen yine söylediğim gibi diyor huzur, onun makamı peygamberlik seviyesindedir. Kişi bilmelidir ki normal olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinden de belirtildiği gibi her asrın başında bu ümmetin reformu için Allah Teala dini canlandırmak için kişileri gönderecektir. 14. asrın başında büyük Mehdi gelmiştir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden bu kesinlikle bellidir ve gerçeği arayanlar bunu inkar edemezler. Daha sonra şöyle der, Allah Teala bu peygamberi, bu mükemmel müceddidi göndermiştir ki Allah Teala böylece İslamiyet'e karşı gelen bütün dinlerin talimatlarının hiçbir değeri yoktur. Onlar hiçbir şeydir. İşte onun statüsü, onun makamı son derece yücedir ve o en mükemmel reformcudur ve o çağın müceddididir. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem başka bir yerde Musa aleyhisselamın hilafeti veya müceddidiyeti Mesih'in gelişiyle sona ermiştir. Fakat İslam'ın talimatlarını daima canlı tutmak için ve yeşermesi için her asrın başında önceden verilen habere göre her asrın başında müceddit gelecektir. İşte bu uydurmalar, İslamiyet'e giren uydurmalar, bunları düzeltmek için, şartları düzeltmek için, İslam'da bu zayıflıkları gidermek için bu mücedditler gönderilmektedir. İslam tarihinde bu noktayı da kesin olarak belirtilmektedir ki bu güzel talimatları tam orijinal şeklinde tutmak için mücedditler gelmelidir ve gelecektir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu iddiayı ortaya koyarak mücedditler geldiğinde muhalifler onun iddiası yanlıştır diyenler, insanlar niçin bu çağın müceddidi yoktur diye sorarlar ve biz bu bütün referansları okumamız gerekir. O benden daha fazla böyle iddiada bulunan, yani gerçek bu çağın reformcusuyum diyen yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre ben Mesih-i Maud'um ve peygamberlik statüsü Mesih-i Maud'a verilmiştir. Bu nedenle en mükemmel müceddidim ben. 14. asrın reformcusu olarak ve Mesih ve Mehdi olarak ben büyük bir müceddidim ve yüce seviyede bir geçmiş insanlar da bunu önceden haber vermiştir. İşte vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in asil ve yüce seviyesi akıllarda tutulmalıdır. Hilafetin yerleştirilmesiyle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini de gözlerimizin önünde tutmamız gerekir. Bu mücedditlerin durumları, gelecek olan mücedditlerin durumları sizlere aşikar olur. Ayrıca aşikar olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesi vardır. Siyal-Kot adlı konuşmasında bu imam bu çağın imamı olarak açıklanmış ve o bu yüzyılın reformcusu ve son 1000 yılın müceddididir. Verdiği açıklamada Adem Aleyhisselam'dan bu yana 7000 yıl geçmiştir. Biz 100 yılı geçirmekteyiz şimdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 1000 yıldan önce
karanlık dönemi açıklamış ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in 14. yüzyılda geleceğinden bahsetmiş ve Mesih ve Mehdi gelince İslamiyet'in canlanması gerçekleşecektir ve 1000 yıl karanlık yıldan sonra çok mücedditler olacaktır dünyanın belli yerlerinde, belli zamanlarında ve onların durumları sadece küçücük lambalara benzeyecektir. Onlar kendi bölgelerini aydınlatacak, kendi dönemlerini aydınlatacak ve onların dönemleri bir asır ile sınırlıdır. Bir asır esnasında birçok mücedditler gelecektir. Fakat bu onur, bu büyük müceddide verilmiştir. Yani o müceddit son 1000 yılın müceddidi olarak açıklanmış ve onun statüsü öyle bir 100 yıllık müceddidin durumu gibi değil, 1000 yıllık müceddidin durumu gibidir. Çünkü dünyanın hayatı son 1000 yıl içerisindedir. Bunun dönüşünde bir noktayı belirtmiş. Çünkü bu son 1000 yıldır. Onun için gerekli olan bu çağın imamı bu asrın dönüşünde gelmelidir ve ondan sonra artık Mesih olmayacak ve imam olmayacaktır ama kim gelirse ona tabi olacaktır. Ve ona tabi olacaktır. Hiç şüphesiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesine göre her asrın başında mücedditler gelmiştir ve gelecektir. Gelecekte de gelecektir. Ama onlar vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gölgesi olarak geleceklerdir. Yani o açıkça belirttiğine göre bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisine göredir. Ve Hazreti Huzafa radıyallahu anh'ın belirttiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aranızdan Allah-u Teala istediği sürece peygamber olacaktır ve istediği sürece bunu kaldıracaktır ve ondan sonra Allah-u Teala istediği sürece hilafet ala minhac-ı nübüvvet gelecek, yani peygamberlikten sonra halifelik gelecektir ve istediği zaman onu kaldıracak ve ondan sonra yine zalim bir hilafet olacaktır istediği sürece ve ondan sonra onu yine kaldıracaktır ve öyle despotça bir hilafet olacaktır ki Allah-u Teala onu istediği zaman kaldıracaktır. Ondan sonra yine sümme tekunu hilafete ala minhaca nübüvvet olacak ve ondan sonra sessiz kalmış, yani peygamberlikten sonra hilafet gelecektir ve yani gelecek olan hilafet peygamberlikten sonra gelecek olan hilafet kurulmuştur ve esas olarak bu dinin canlanmasıdır. Çünkü onun sözleri, ben Allah-u Teala'nın ilahi gücünün tecellisi olarak geldim ve ben Allah-u Teala'nın gücüyüm, benden sonra bazı insanlar da olacaktır ve onlar Allah-u Teala'nın ikinci tecellisinin temsilcisi olacaktır. Onun ikinci tecellisini açıklarken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ismini vermiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra o Ebu Bekir tayin edilmişti halife olarak ve Allah-u Teala'nın ikinci tecellisini gösteriyordu. O son 1000 yıldan sonra bu hadise göre hilafet alamin hacer nübüvvet, yani peygamberlikten sonra hilafet olacaktır ve bu hilafet de daha da misyonunu devam ettirecek, yani bu reformcunun görevini yapacaktır. Hiç şüphesiz eğitim olsun, dini eğitim olsun, tebliğ görevi olsun, reforme işleri olsun, bu hilafet tarafından yapılmıştır ve 103 yıldan beri biz bunu görmekteyiz. Gelecekte de gelecek asırlarda da bu hadise göre ve Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in da belirttiği gibi belki bir kişi müceddit olabileceğini iddia edebilir. Fakat onun şartı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmalıdır ve ikinci tecellisinin temsilcisi olarak tecelli etmelidir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in de belirttiği gibi.
eğer daha sonra gelecek olan asırlarda Allah Teala isterse mücedditlik seviyesini belli halifelere verecektir. O zamanın halifesi olacaktır ve o böyle bir duyuru yapabilecektir. Böyle olunca böyle mücedditler ümmette olacaktır ve bu insanların ölümünden sonra onların reformcu olduğu söylenecektir. Yoksa müceddidin kendi kendine duyuru yaparak müceddit olduğunu söylemesi gerekmez. Allah Teala bu halifesi tarafından bunların duyurusu yapılacaktır. Şu noktada not edilmelidir ki her halife kendi zamanında da müceddittir. Çünkü o aynı amaç için, aynı misyon için, yani peygamberlerin görevi, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın görevi için gelmiştir. İster buna ilan etsin veya etmesin, onlar müceddittir. Orada hiçbir şey fark etmez çünkü mücedditlik iddiasında hilafetlik müessesesini kapsamaz. Çünkü söylediğim gibi hilafet müessesesi daha yücedir. Her halife müceddittir, reformcu demek. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da zikrettiği gibi bütün bu uydurmalardan vazgeçen, gerçek talimatları yayan ve dinin reformu için çalışan ve İslamiyet'in propagandası için çalışan ve daha bu amacı desteklemek için planlar yapan, bu Ahmediye cemaati tarafından, Ahmediye cemaatinin hilafeti tarafından yapılmaktadır. Bu görev hatta hilafet şemsiyesi altında başka mübellikler de, diğer Ahmediler de bu görev için çalışmaktadırlar ve dinin canlanması için bu küçük lambacıklar orada burada görülmektedir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrettiği gibi İsrail oğulları için yüzlerce reformcu ve peygamberler gelmiştir. Onlar peygamberlerine reformcu diyorlardı. Bu neden İslamiyet'te olmasın? Bunlar benim sözlerim ama konu aynıdır. Bu soru sorulmuştur. Mücedditler her asırda mevcuttur. Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan önce 12. asrın mücedditleri de vardır. Ve 13. asır ve 14. asrın müceddidi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dır. İslamiyet'in tarihi de belirtmektedir ki her alanda müceddit vardır. Bu 12 veya 13 müceddit meselesi değildir. Nerede ihtiyaç varsa Allah Teala bu insanları reformcu olarak tayin eder. Burada soru Ahmediye cemaatinin yazılarında, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarında da belirtildiği gibi insanlar niçin 12 müceddidi saymaktadırlar? Araplar arasında bir çoğunluğu aynı fikirde değillerdir. Bunlar 12 reformcu diye. Özellikle bu sırada normal olarak bizler Hindistan'daki mücedditleri saymaktayız ve Arapların çoğunluğu buna inanmamaktadırlar. İkinci Halife Hazretleri bu konuya çok güzel cevap vermiş ve bir noktayı açıklayarak Hindistanlılar 12 reformcunun ismini ortaya koymuşlardır. Sanki onlar bütün dünya içindir. Bu yanlıştır diyor huzur. Bu mücedditlerle ilgili olarak insanlar arasındaki anlayışta bir reformcu bütün dünyanın reformu için gönderilmiştir diye düşünmek yanlıştır. Esas itibariyle her ülkede, her alanda Allah Teala müceddidi göndermiştir. Fakat ülkesel seviyede kendi milletlerinde, kendi ülkelerinde bu mücedditlerin bütün dünyaya ait olduğunu düşünürler. İslam esas itibariyle bütün dünya içindir. Böyle olunca dünyanın her tarafında, farklı ülkelerde ve farklı mücedditler atanmalıdır. Hazreti Seyyid Ahmet Brelevi Said hiç şüphesiz mücedditti ama bu bütün dünya için değildi. O sadece Hindistan için bir müceddittirdi. Hintliler o bütün dünya için müceddittir demişlerdi. Esas soru Araplara, Mısırlara, İranlılara ve
Afganistan'a ne hidayet vermişti? Bu insanların hidayeti için hiçbir şey yapmamıştı. Ama bu ülkelerin tarihine bakarsanız belli insanları görürüz ve onlar vahiy alırlardı ve onlar vahiy aldıkları gibi bu görevleri, yani reforme etme, bu insanları reforme etmek için kendi görevlerini yapmışlar ve kendi pozisyonları vardı ve bunu açıklamışlardı. İster bunları açıklasınlar veya insanlar onlardan bahsetsin veya bahsetmesin, insanları hidayete eriştiren, onlara reform etme görevini yapanlar, onlar kendi haklarıyla müceddit dediler ve Hindistan'daki mücedditlerin farklılıkları, bazıları büyüktür, bazıları da daha düşük seviyelidir. Fakat mücedditlerin önemi, onlar vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in geleceği ülkeye gelmişlerdi. İşte onların varlığı, bütün bu mücedditlerin varlığı, vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'le olan ilişkileri bir yabancı gibiydi. Yani insanlardan önce gelen gibidir. Çünkü bu 14. asrın müceddidi gelecektir. Onun içindir ki sadece bizlerin reformcusu vardır ve diğer ülkelerin veya diğer dünyanın ülkelerinin müceddidi yoktur. Kim reforme görevi yaparsa, Müslümanları reforme için ne iş yapmışlarsa onlar müceddidir. İster bunlar manevi müceddit olsun veya olmasın, birçok örnekleri vardır. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Aurangzeb'den bahsetmiştir. O kral olduğu gibi mücedditti ve hiçbir zaman vahiy aldığından bahsetmemişti. İşte mücedditle ilgili olan gerçek düşünce budur. Binlerce mücedditler olabilir bir zamanda. Halife bir zamanda sadece tek halife vardır. O zaman statü bakımından kimdir daha büyük olan? Bir zamanda tek olan mı yoksa bir zamanda binlerce olan mı? Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem hilafet minhacel nübüvvet, yani peygamberlikten sonra gelen hilafet müceddiyeti oradadır. Müceddiyetle ilgili olarak hadiste Hazreti Ebu Bekir'in bildirdiğine göre radıyallahu anh'a Allahü Teala her asrın başında Allahü Teala müceddiyet gönderecektir ve bu dini yenileyecek ve düzeltecektir dediğini söyler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Tercümede tekil olarak kullanılmıştır müceddit kelimesi, fakat birçok insanlar olacaktır. Birden daha fazla olacaktır. Çünkü Arapça din bilgilerine göre ma yücedidü lahadinaha, man kelimesi burada hem tekil hem de çoğul olarak kullanılabilir. Yani dini canlandıracak ve hataları düzeltecektir. Dine yol bulup giren hataları düzeltecektir. Ve bu amaç için çalışacaktır. Şimdi her asrın başında mücedditten bahsedilmiş ve her asrın başında müceddit veya müceddidinler olacaktır. Çoğul olarak kullanılmıştır. Eğer hilafet alamin hace nübüvvet hadisi ile, yani peygamberlikten sonra hilafet olacaktır. Hem peygamberlik hem hilafet oradadır ve ondan bu nimetler alındıktan sonra zalim hilafet olacaktır ve bu hilafet de yine peygamberlikten sonraki hilafet olduğunca sahabeler ve sahabenin takipçileri oradadır. Bu asırlar geçince artık o dönemde dinde çöküntü yoktur ve orada mücedditten bahsedilmemişti. İlk asır böylece geçti ve daha sonra bir reformcu gelecektir ondan sonra. Çünkü ilk asırda reformcuya ihtiyaç yoktu. Mücedditle ilgili olarak önceden verilen haber 100 yıl sonra yapılmıştı. Bu da peygamberliğin sona ermesinden ve farklı uydurmaların İslamiyet'e girmesi ve çöküntüden bahsedilmiş. Yani başka bir ifadeyle bu hilafet öyle bir hilafet olacaktır ki
reforme olmak için mücedditler gönderilmeye başlamış ve ondan sonra mücedditler serisi başlamış. Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da yazdığı ve tarihin de gösterdiği gibi bir zamanda birden daha fazla mücedditler vardı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve büyük müceddit olan Mesih Aleyhisselatü Vesselam, son 1000 yılın müceddidi olan Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak hadiste bilgi verilmiştir. Hilafet ala minhac-ı nübüvvetten haber verilmiş ve sonra da sessiz kalınmıştı. Bunun anlamı müceddidin ihtiyacı, yani reforme etmek, Allah-u Teala'dan hidayet alarak bu görevi yapmak gerekliydi ve bu ancak o zamana kadardı. Yani Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişine kadardı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra o 14. asrın müceddidiydi ve ayrıca son 1000 yılın müceddidiydi. Bu sistem devam etmesi gerekir ve hilafet ala minhac-ı nübüvvet, yani peygamberlikten sonraki hilafet yine Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği gibi bu Allah-u Teala'nın büyük bir tecellisiydi ve bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğinin ispatıdır. Ve Allah-u Teala öyle manevi insanlara hidayete eriştirmektedir ki halifeleri o farklı dinlere ait olan insanlara o halifenin yüzünü göstermektedir. Bu insanlar da göstermektedir ki bu hilafet sistemi gerçektir ve buna bağlı kalarak daha da dinin canlanma işi gerçekleşmektedir. Ne Kur'an ne hadiste hiçbir zaman müceddit konusundan bahsedilmemiştir. Evet, hilafetten bahsedilmiştir tabii ki. 27 Mayıs hutbemde de belirttiğim gibi hilafetle ilgili olarak bu sistemden bahsetmiştim. Şimdi hilafetin nimeti Hatem-ül Hülafa ile ilgilidir. Yani son 1000 yıllık reformcudur. Ondan sonra hilafet o Mesih'e tabidir ve son 1000 yılın müceddidine tabidir. Bu Ahmediye hilafeti olup dinin canlandırma işini yapmakta, bunu yapacaktır ve yapmaya da devam edecektir. Bu tartışmaya gireceğine, bundan sonraki asırda müceddit gelecek midir, gelmeyecek midir tartışmasına gireceğimize, biz bu iddianın üzerinde durmalı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasına inanmalıyız ve onun misyonuna yardım ederek kendimizi reformeye dikkatimizi çevirmeli ve nesillerimizin reformasına, düzelmesine de dikkatlerimizi çevirmeli ve bu uydurmalardan ve dine giren bu uydurmalardan da nesillerimizi korumalı ve gerçek İslamiyet'in talimatlarına kendimizi uygulamalı ve bunu yaymaya çalışmalıyız. Bu çağda tebliğ görevi, tebliğ işi misyonerler, kitaplar, televizyon kanalları vasıtasıyla yapılmaktadır ve bu nedenle bu sorumluluk bizim omuzlarımızdadır ve bizler bu amaç için çalışmalıyız. Bu görevi yerine getirmek için bu göreve son derece dikkat etmeliyiz ve bu bize emanet edilen bir görevdir. Bu uydurmalar, İslamiyet'te giren yol bulup İslamiyet'e giren bu uydurmalarla ilgili olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu uydurmaları gidermiştir. Ahmediye hilafeti aynı amacı daha da desteklemektedir. Bu amaçla çalışmaktadır. Bütün Ahmediler bu görevi yerine getirmek için dikkat sarf etmelidirler. Birkaç gün önce bir Arap bana mektup yazarak bu mollaların davranışları, uydurmaları, yanlış talimatları, inançları ile benim kalbim tamamen huzursuz olmuştu. Tesadüfen MTA'yı gördüm ve
gerçek İslamiyet'in talimatlarını duydum. İsa Aleyhisselam'ın ölümüyle ilgili olarak onun öldüğünü öğrendim. Ve o ölüdür, hayatta değildir gökyüzünde diye tartışılıyordu. Ve ondan sonra öylesine tatmin oldum ki kalbim tatmin oldu. Çünkü kalbim hiçbir zaman bir kişinin gökyüzünde yaşamış olabileceğini kabul edemiyordu. Uzun süre orada yaşayabileceğini kabul etmiyordu. Şimdi cemaate girmeye karar verdim. İşte bunlar diyor huzur. Bu çağda vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla insanlar bunları öğrenmektedirler. 100 yıldan bu yana yeni müceddide gerek yoktur. Şimdi 1000 yıldan beri Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem 1000 yılın müceddididir, kendisinin de zikrettiği gibi. Hem müceddidi hem Mesih Maud'dur. Bu amaç için bizler onun yardımcısı olmalıyız. Ve samimi olarak, bağlı olarak yardımcısı olmalıyız ki gerçek talimatları en güzel şekilde bütün dünyanın insanlarına yaymalıyız. Çağın imamı, Mehdi ve Mesih Müceddit, son 1 yılın müceddidi olan Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, bütün bu imkanlar ona Allah Teala tarafından verilmiştir ve biz bunları daha da desteklememiz gerekir. Bu nedenle her kişi, her Ahmedi elinden geldiği kadar bu talimatları kendilerine uygulasınlar ve buna dikkat etsinler. İşte böyle kişiler esas itibariyle hilafetin büyük yardımcıları olup esas itibariyle böyle yaptığı sürece tebliğ işini yapmış olacaktır. Bu göreve dikkatlerimizi çevirelim ki bu amaca destekleyerek İslamiyet'in zaferini görmeyi bizlere nasip etsin. Her Ahmedi'ye Allah-u Teala bu görevi yapmayı nasip eylesin. Huzur, size üzücü bir haber vermek istiyorum. Cuma namazından sonra Hayrettin Barış sahibin cenazesini kıldırmak istiyorum Endonezya'dan. 1947 yılında meydanda Endonezya'da doğdu. 71 yılında biat ederek cemaate katıldı. 73 yılında Cami-i Ahmediye Rahbat'ta özel bir sınıfta Urdu dili öğrendi. Ve 1982 yılında camiadan şahit derecesi aldı ve 82 yılında meydana atandı. Ondan sonra Malezya'ya gitti ve bir yerde cami inşa etti. Geriye geldi 83 yılında. Farklı yerlerde Endonezya'da misyoner olarak atandı, görev yaptı. 1983'ten 87 yılına kadar Filipinler'de misyonerliğin sorumlusu oldu. 1989'da Papua Güney'e tayin oldu. Ölümüne kadar orada misyoner olarak çalıştı. 6 Haziran'da vefat etti kısa bir hastalıktan sonra. Hayrettin Barış sahip çok bağlı ve itaatkar bir kişiydi. Gerçek bağlılık ruhuyla çalışıyordu. Ahmediyet'in misyoneriydi ve son derece tebliğ yapmaya bağlıydı ve farklı camiler yaptı. Ona ne görev verilirse onu bağlı olarak yerine getirirdi. Allah Teala'nın lütfuyla birkaç kereler evlendi. Bu sefer onun 3 eşi vardı. Ve 14 çocuğa sahipti ve bunlardan 8'i oğlan, 6'sı kız. Allah Teala kendisine rahmet eylesin, cennette yüce makamlar versin ve Allah Teala kendi nesillerinden, evlatlarından dindar ve İslamiyet'e bağlı nesiller nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.